Já, komið sæl. Nú ætlum við að byrja umfjöllun okkar klasa. Við höfum nefnt klasa af og til í námskeiðinu hinga til án þess að fara neitt formlega út í hvað klasar eru. En það er þessi tilgangurinn með þessum fyrirlestri núna og það er það sem gert er í kafla 10 í kennslubókinni. Nú, hérna er yfirlitið, við byrjum á því sem kallar structures, svo förum við í klasa, síðan förum við í hugræn gagnatök og kynum síðan til sögunar erfðir. Nú, þá skulum við byrja á structures, eða það sem getur kallað færslur. Áður en við byrjum á því, þá reyndar skulum við byrja á þess að tala um hvað raunverulega klasi er. Við getum sagt að klasi sé gagnatag hvers breytur eru hlutir. Við höfum notað hinga til ýmiss konar fyrirfram skilgreind gagnatög eins og int og char sem ég talaði að sé svona basic með grunntög. Svo höfum við notað til dæmis input file stream. Það er klasi þegar við búum til breytu að þessum klasa, þá erum við tölum við að við séum með hlut í höndunum eða object. En síðan getum við auðvitað búið til okkar eigin klasa sjálf, annað dæmi um klasa sem við notaði alltaf með string klasin. Og það er einmitt kosturinn við C++ að við getum búið til okkar eigin klasa sem við getum síðan notað í okkar eigin forritum. Þegar við skilgreinum klasa, þá þurfum við að tiltaka raunverulega tvo hluti. Annars vegar svo kallaðar meðlima breytur sem segja þá til hvers konar gildi þessi hlutur okkar getur geymt og hins vegar meðlima föll, það er að segja hvað aðgerðir hægt að gera á viðkomandi hlut. En áður við getum farið yfir nánar þessa klasa, þá ætlum við að byrja á því að líta á það sem heitir structures eða færslur. Og structures eru einmitt hlutur eða forritunar strúktúr sem að var í C-málinu eins og það munir þá að C-forritunarmálið forveri C++. Og klasa hugtækið klasa hugtækið það byggir að klasa virknin byggir á þessum structure sem voru fyrir í málinu. C++ bætti klösum raunlega við, það er aðal viðbótin í C++ ef við berum það saman við C. Og klasarnir byggja á raunlega á þessum structure sem voru til fyrir í C. Og að einhver leiti getum við sagt að strúktúr, við getum litið á structure eða færslu sem einhvers konar hlut sem að innihaldi reyndar engi meðlima föll. Við getum hins vegar geymt það sem við getum kallað meðlima breytur í strúktúr en við getum ekki verið með einn meðlima föll. Það er stóri munurinn á færslum annars vegar og klösum hins vegar. Tökum dæmi. Gerur áfyrir að við sem að búa til hérna einhvers konar færslu sem heitir Certificate of Deposit. Það sem að þetta er svona einhvers konar bankareikningur. Hann hefur þessi eftirfarandi gildi, hann hefur einhverja stöðu, einhverja upphæð. Það er einhver vaxtaprósenta sem tilheyrir þessu reikningi og það er eitthvað tímabil þangað til að hægt er að taka út þessa upphæð. Það er balance, interest rate og term. Nú, þá gætum við skilgreint þessa færslu okkar eða þennan strúktúr á eftirfarandi hátt. Við notum lykilorðið struct. Hér kemur síðan nafnið á strúktúrnum, staccount. Síðan opnum við slaufisvega, setjum inn hvaða breytur
tilera þessari færslu og loku slaufusvega og hérna endum með semikomu. Og við skilgjörnum hér double balance, double interest rate og in term. Þar með erum við komið með eins konar meðlema breytur inn í þessari færslu. Færslan samanstendur raunverulega af þremur breytum. Þetta er svona eins konar, þetta er svona leið til að flokka þessa breytur saman í eitt hlut. Og yfirleitt þegar við skilgreinum svona færslu eins og við gerðum að glæra nú undan, þá setjum við skilgreininguna fyrir utan einhverja falla skilgreiningar. Ef við gerum það, þá erum við raunverulega að gera skilgreininguna á færslunni aðgengilega öllum föllum. Þannig að við erum þá að gera skilgreininguna á einhver leiti svona víðværa eða glóbal. Ef við ætlum síðan að skilgreina breytur af þessu tægi, athugið að ef við förum tilbaka, að við erum í sjálfu sér ekki að gera neitt annað hér heldur en að búa okkur til nýtt tag. Við búum okkur til tægið setja account sem að samastendur af þremur breytum, double balance, double interest rate og in term. Og ef við ætlum þá að skilgreina tvær breytur af þessu tægi, nú þá segjum við á nákvæmlega sama hátt og við gerum alltaf þegar við erum að skilgreina breytur af einhverju tægi C++, það kemur tagnafni fyrst, setja account, my account og your account. Að sambaralan hátt að við myndum segja int a, b. Tægi kemur fyrst, síðan koma breytur nöfnin. Og tækið eftir því að þessar tvær breytur my account og your account, það er innihaldat meðlumabreytur sem eru mismunandi. Það er heita vissulega sama, balance, interest rate og term, en þetta eru mismunandi breytur, af því þetta eru breytur sem að tilheyra tveimur mismunandi færslum. Önnur færslan er my account og hinn er your account. Nú, hvert er þá gildi á þessari færslu? Jú, það er einfallega gildin á meðlumabreytunum. Það er að segja gildin á balance, interest rate og term. Nú, þessar meðlima breyturnar eru þá, það er tilherra þá viðkomandi strúktur og hvernig vísum við í þær? Já, ef við erum með þessar yfirlýsingu setja account, my account, your account, þá notum við punktin til þess að vísa í tiltekna breytu í tiltekinni færslu. Það er að segja, ef við segjum my account.balance, þá erum við að vísa í balance meðluma breytuna í færslunni my account, í hlutni my account. My account.interest rate, þá erum við að vísa í interest rate breytuna í my account. Þetta er sambarlegt og við höfum séð áður þegar við vorum að nota til dæmis meðlima föll í strengja klasa. Þá notum við mitt punkt á milli falsins og hlutarins. Nú, meðlema breytur er hægt þá að nota eins og hverja aðra breytu. Við getum gefið þeim gildi. Við getum sagt myaccount.balance sama sem 1000, youraccount.balance sama sem 2500. Og athugiði að þó að nafnið á breytunni hérna balance sé það sama, þá vísum við það með meira heldur en balance nafninu vegna þess að við vísum líka með því að nota færslunafnið. Þannig að það er alveg ljóst að þetta eru tvær mismunandi breytur, myaccount.balance versus youraccount.balance. Nú hér er dæm notkun á svona færslu. Takk eftir að hér einmitt lýsum við yfir færslunni sjálfri. Strakt setja account, slaufisvíin opnast og slaufisvíin lokast og við erum með double balance og double interest rate og in term. Við erum með fall sem heitir get data sem sérum að lesa inn í færsluna. Við erum með main fall, skilgreinum hér breytuna account á taginu setja account og þetta tag setja account er þekkt í main fallinu vegna þess að þetta er skilgreint hérna víðvært, færslan er skilgreint víðvært fyrir framan öll föll. Við köllum á get data fallið með account sem færibreytu
og takið eftir því að í yfirlýsingu á GetData-fallinu þá er the account leppurinn skilgreindur sem call by reference. Nú, síðan segjum við, þegar búið er að lesa inn í account-færsluna, þá segjum við hér rate fraction sem account.interestrate. Hérna vísum við þá í vaxtaprósentuna, interest rate meðlumabreytuna í account-færslunni. Vinnum með það hér. Interest er sama sem account.balance sinnum rate fraction sinnum account term, það er að segja tímabili deilt með 12 og hækkum balansin hérna um þessa vexti sem að bætast við höfuðstólinn á þessu tímabili. Skrifum þetta síðan út á skjáin hversu mikið upphæðin verður í lok tímabilsins. Get datafallið sem að les inn. Það eins og ég sagði áðan er með lepp sem að er call by reference. Þannig að allt sem að gerist hér inni í tengslu við því account-breytuna, það mun skila sér tilbaka í þann sem að kallaði. Og hérna er bara að lesa beint inn í account.balance, account-interest-rate og svo framvegis. Þannig að ef við keyrum þetta forrit og segjum að ég eigi $100 í upphæf, það eru 10% vextir og ég ætla að geyma þessu upphæf í 12 mánuði í heilt ár, þá á ég einmitt $110 í lok tímabilsins eftir árið. Nú, hérna er ágætis mynd sem sýnir hvernig hægt er svona visualisera svona færslu. Við erum með skilgreininguna stökt CD account sem að samanstendur að þremur meðlumabreytum og þær eru þá geymdar á einhverjum stað, vantarlega samlíkjandi stað í minni. Og síðan þegar við erum að vísa í einstakar breytur eins og account.balance, þá erum við að setja raunverulega inn í það svæði sem að tilheyrir viðkomandi breytur. Hérna fær balance gildi 1000, hérna fær interest rate gildi 4,7 og hérna fær account.term gildið 11. Nú, við getum verið með sömu nöfn í mismunandi færslum. Hérna sjáum við strökt fertilizer stock og annað sem heitir strökt crop yield. Við erum með meðlumabreytur sem heitir double quantity hérna megin og int quantity hinum megin. Það er ekkit að því vegna þess að þegar við erum að við getum, það getur ekki verið neinn margraðin í þessu vegna þess að þegar við ætlum að nálgast breytuna quantity í fertilizer stock, þá verðum við að nota nafnið á færslu breytunni sjálfri. Þannig að við getum sagt supergrow.quantity and apples.quantity. Það eru mismunandi gildi sem eru geymd á mismunandi stöðum. Hérna sjáum við erum búin að skilgreina supergrows af taginu fertilizer stock og apples sem af taginu crop yield. Þannig að þetta eru tvær mismunandi breytur, supergrow.quantity og apples.quantity. Þannig að þetta er ekkit vandamál. Nú, við getum sent færslur sem viðföng í falli. Við sáum það áðan að við notum að því að kantar hérna leppurinn og tekur á móti þessu með call by reference. Þannig að við getum sent þetta greinilega sem viðföng í falli og við getum líka skilað færslum tilbaka úr föllum sem skilagildi. Þannig að hérna skilgreinum við falli shrink wrap sem að skila tilbaka færslu CD account, taginu CD account. Þannig að hérna er verið að búa raunverulega til CD account sem heitir temp. Temp.balance verður því balance sem kemur inn, temp.interest rate verður því rate sem kemur inn, þannig að við verðum að fylla þessa færslu af upplýsingum og skila síðan færslinu tilbaka.
Og þegar sá sem kallar á þetta fall, shrink wrap, hann er þá búinn að skilgreina færslu breytu sem í þessu tilviki heitir new account og new account verður þá niðurstaðan á því að kalla á falli shrink wrap. Shrink wrap þá býr til þessa færslu, setur gildi inn í hana, skilar hann tilbaka sem að kemur þá skila sér tilbaka í þessari færslu new account. Nú, við getum líka notað gildisveitingu eins og við getum bara almennt með breytur. Við getum sagt eins og við höfum séð í forritinu myAccount.Balance sama sem einhver tala, myAccount.Interest sama sem kom með 1, myAccount.Term sama sem 12 og svo getum við sagt YourAccount er sama sem myAccount. Það er að segja að tiltekin færslubreyta fær gildi á annari færslubreytu. Það sem gerist þá er að allar meðlumabreytur í YourAccount fá sömu gildi og meðlumabreytur í myAccount. Þannig að þetta verður að tekið afrit af öllu meðlumabreytunum úr myAccount og breyturnar í YourAccount fá það gildi. Nú, síðan geta færslur líka innihaldið meðlumabreytur sem eru líka færslur. Ímyndum okkur til dæmis að við eigum hérna færsluna date sem inniheldur þrjár meðlumabreytur, month, day og year. Og síðan eigum við að búa okkur til aðra færslu sem heitir person info sem inniheldur hérna hæð, viðkomandi og þyngd. Og líka birthday sem er af taginu date. Og hvað er date? Jú, það er einmitt færsla sem að þegar búið er að skilgreina. Þannig að færslan person info inniheldur date færslu. Við myndum þá skilgreina breytu af taginu person info svona, person info person 1 og til að skrifa þá út afmælisdag person 1 þá myndum við fyrst vísa í birthday, person 1.birthday en ef við viljum árið við sjáum að hérna færslan date inniheldur month, day og year. Ef við viljum árið sjálft, þá myndum við segja person1.birthday.year. Þannig að við notum alltaf punktana sem svona eins konar qualifier. Þannig að personinfo.birthday gefur okkur bara dagsetningar hlutin, en til að komast í árbreytuna í honum, þá notum við person1.birthday.year. Nú við getum uppastult færslur um leið og við skilgreinum þær eða lýsum þeim yfir. Við getum sagt date, due date og gefum þeim gildi 12.30.2004. Og þá erum við raunverulega að gefa þeim gildi, gefa breytunum gildi í þeirri röð sem að fastarnir koma fyrir hérna. 12 þýðir að við erum að gefa fyrstu breytunni í færslunni gildi. 31 er þá erum við að gefa day breytunni gildi og svo framvegis. Það látum við þetta duga um færslur sem að eru forveri eins og ég sagði áðan sem eru raunverulega forveri við klasa. Og klasa raunverulega byggja á.